Hello guys, good morning. Khe ang kotor bisinani baba se ko phungni tabuk noja tamwi jongkha. Tani bai khe nogo da bacha buino bula. Aram khe rest khe jongkha ta. Hwnkhe tini khe ang nogo thanai, haiphano tei kisa sin tongkho, shoot khainani, omo shoot khainai, second train bai ang nogo thangsinai. Gana se sobra bajak. Hwnkhe ang saichung do, tohon bajakhe bachawi se, aini o naharwi se, masai tongwi jaokha, bo khali mwsai mang tongo, mara se bo, nai di, bono phunukgo na. আমার তো সবচেয়ে ভালো লাগে যে ভোলা মাছটা। অনেক মাছ আছে আমি, কিন্তু এখন তো ধরাই দেই না। Nukha, bo tamo mwsai tong saiman. New coming music video bini tongo, tabuk. Tei kaisa phainai hit song. Nukha, iko step kisa nukha na, gan khe phunukya nokno haiphano. Khwnariya. Tong kebo saimaya. Sibuk nok habnai sibuk, sibuk. Balai sochai dare. Ang goi hinna da. Darasano sochai tongyo. Bazare, bazare ne. Nare. Bazar hin tong yango. Yang chibuk. Wngkha, kai se barba suko be phan phan kai tebo. Pora noko sa kuma nogo, sungthuma nogo. Iko. Bo bwthar khiga bwtharwi. Bo da nogo hamna nai. Bwthar khiga tabuk khibri phaisinai. Hut. Tuya. Khibrika. Kaisa project ni bagwi ko shooting ni bagwi tabuk nongkhorlaijak. Gari kaimani bagwi chwng kisa ma hinwi kunu bai paijak hai se. O lama khe lama da. O lama ekdom kaimani hai ja. Ses paikha. Oke. Hwnkhe tini hwnkhe ang nogo thangsinai. Miya paikhumo camera o kisa battery pai thangkha. Pailiya hwnkhe tabuk hwnkhe last khe tongkho. Omo hwnkhe ang nogo thangsinai. Haiphano borok hwnkhe ma thangya kotor bai hwnkhe boni sin tongkho kwbangma. Aya. Koibar mang khaila? Rede. Bukdong khaide. Ya sabai ya, ya sibai. Chwng to practice kiri bile, chwng ang local, local bukdam se hinjago chini mo ba. Do local kho phang khaidi, kuno wngya. Tamo bo khaksa kekhiro. Local bukdam. Rwngyani bagwi cha local hinjago bono. Mui chera video nai ta mui chera. Tama no aswk mwnwi la. Ato naigadi goni mano. Kaka, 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 kaka khe. Goni mano nini obo, romani ba. Video nalai mwnwi tong borok. Shooting khe mano laijak. Nungbo swbang. Do sagade ni muktama. Ye nagade. Bini bumung khai Alu Kiting. Alu Kiting. Alu Kiting. Nini khai? Alu Kiting. Baklwng. Baklwng. Tini khe ang nogo thangsinai khe shooting paikha. Chwng tabuk rest khai tongo khe time wngya kho second train phaikho khe naising tongo da. Shooting paidrop. Dara song khe buini basket naharmani tuna thanglaio. Naiya, naiya. Haino hai, kok phaijak thani sai rikhe thana swkma. Hwnkhe chwng tabuk thang tongo Monu station o, yang asol thanai no driver lai di so. Hwnkhe yango tongo ata song. Chwngno station di kaham kha. Bachai song. Chwng se Agartala ni phaimani tini ang nogo thana nai tongo. Oh. Hokusong para o iko mai Somor Singh para o chwng phaimani belai aram nangkha borok. Mane borok ni treat rok belai kaham. Borok belai chwngno hospitality mane ekdom sera. Belai belai kaham, ekdom fantastic. Hingke dara chini dara song thangmani nwng bahai wngjakha nai de. Chini dara song chini haiman bagwi belai khe aram nangkha. Hingke tabuk amswk khe bongno chari kharwi torwi aram kha, borok aram nangjakha chini nogo phaima bagwi. Hingke chwng tabuk niji sak baithangno drop khaiwi chwng toni rwnai chalogwi tongo ang. Tabuk train station o thangana. Bike chabi? Oro. Wngkha torgari bike chabi tongna. Ang bo chini kota. Sok paikha chwng tabuk dara songno rohorna bagwi. Bwrang sinai da? Bwsakhe tangcha sok paiyoni de. All the welcome. Phaiman bagwi. Thangna muchungmani ya. Abono ta tamo khaisinai ani shoot. Paikha. Paikha. Kosto mosto ani acting chaya chaya kheno pairi rikha. Naihoko. Dara nini nogo phaiman bagwi darano bahai nwng lamsok. Belai khe na hambai darano si nogo phaimani. Hingke dara to kosto mosto shoot asta ring sokya. Kosto mosto edit sang edit ma khainai. Basai dara song oro phaimani mairok no bwrwi kisa ri. Ma aswk khe thogo, aswk khe thogo, mane tam salani, mane sai obo bujiri maya, obo norok masa khe se norok sai mankha. Tar mane ang bo masa bano kha khlai, borok chabai akonoi last bano kwlai thung chanai. Tata. Barano. Naisa taisa. Ego train phaikha na phainani. Tabuk ang Jirania train station sokphaikha. Tabuk nogo. Lengkha.